nandi-nandian. Sakik jawi Kang Mas kok bilang malampang-lampang mawo. Ojo lali, ojo piong lanang yo wong wedok asik-asikan. Ojo lali Kang Mas, awas talantak tiang listrik tu beko. Aduh, Nyai. Mingkar mingkuring ukoro kang top running tanah Jawa. Tung, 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 tung. Yo kian iro kang prajurit andek iro Sang Prabu. Aduh, ikni ceritane. Gotok koco sontoloyo. Jangan. Iyo bagandak bairama duo. Irama dangdut lai kan iko lagunyo. Lai sulah si dangdut tapi bernapalkan agamo. Alah si Omar jadi amalan nan punyo lah karajo. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya muda sekali obatnya. Usahakan selalu gembira. Walau sesen pun urang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Tetapi jangan seperti orang gila. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala. Walau sudah tua, coba beristri tiga. Assalamualaikum, nak kami pulangkan. Kapado si alek atau si pangkalan yang telah maundang ka ini jamuan, jikok nan jauah surek lah balayangkan, jikok nan ampia pinang lah dikaburkan, sakarang lah hadir di ini jamuan, panek lah raso baparantian, palak lah raso bapalinduangan. Jikok nan jauah lah babari aia, jikok nan lapa lah babari makan, sakarang lah tibo pulo neh panitah dari silang bapangka ka isi jamuan, taragak di talingo handak mandangakan, taragak di salero handak mamakan. Buah nan ranum baraso dimakan, buruang nan jinak baraso di tangan, tatapi di kami salaku undangan, kandak biaso kami barikan, kok pintak biaso kami palakukan, jikok nan lai bapantang tasimbunyi, jikok nan indak bapantang dibari. Sabalun kandak ka kami isi, Di kami kok kurang tarati jo budi, nan tuo-tuo neh kok kurang tahormati, nan ketek kok kurang pulo takasiahi, samo gadang kok kurang pulo tapagauli. Sabab baitu katonyo kami dari nan tuo duduak tatinggi, antah talinteh tabalakangi, sabuah lai ka dalam sidang, mano sagalo alek nan datang, nan dari jauah kan lah tibo, nan dari ampia kan lah datang. Lah bahimpun bana ka tampek sakarang, untuak manyaksikan silawek dulang antaronyo kami neh. Nan duo pasang. Batai jo Tanau jo Arjuna Minang, ka basilek lidah mano nan kancang, ka baadu suaro mano nan lantang, di malam kini, di malam sakarang, kok silawek kami dimisalkan urang. Baibaraik balai kok tamadia padang panjang, balainyo rami pagi jo patang, baibaraik bendi neh. Jo kareta loyang, nyampang kok ado urang nan manompang, bia ka pai, bia ka pulang, nak babendi rancak, nak bakudo gadang, kusiaknyo nak matah, larinyo nak kancang, tapi dek Arjuna Minang, untuangnyo malang, bendinyo buruak, kudo patah pinggang, dari manaiku, dari panyakik jo malang, yo baitu, nan lah tatompang. Iyo, baitulah tatompang, oi. Sidang. Iyo, ka dalam lah nyo sidang. Iyo. Iyo, ya, iyo. Oh, alah, Allah, Allah, inilah laqad nala ya, illallah, iyo, iya, Allah, iyo. Laqad itu aku, oh, Rabbi, iyo, Muhammad itu laqad Rabbi. Innaka lasabana baliau Rasul. Laqad kulifa. Allah, iyo Allah nan badiri lah dengan sendiri-Nyo, qiyamuhu la binafsihi, la yaitu sifatnyo, barakat lah kasutan dari junjungan. Itu dilipahkan lah dek rahmat, iyo, dari Tuhan yang Rasul. Lah dapek iyonyo kami ka mangambang Itu ka mangambang lah dek pituah, lah di muko asamu, tatapi yo sabalun iyo dikambang itu, lai sabalun lah kami sabuik, iyo, apo-apo singga jo, iyo, kami lah ka bamulo, iyo, ka pinonton asamu, iyo, dari si Arjuna Minang, iyo, lah sekarang. Ka panitia. Peralatan nan ko aja mulai, aja mulai. Pado indak dipanggia gala. Indak disabuik namo. La ilaha illallah. 40, kamudian lah tu. Lai 40, kamudian nyo itu. Alai adopun angok nan sahari samalam. 25.000, dek lai ganok bilangan. 940 tambahan salakian angok. Oh, sahari samalam urang lah murah kaba. Baitu bilangan. Iyo. Iyo. Iyo, kapado Tuhan. Nan supayo nak ado. Rasio marasioan. Bilai adopun nyawa nan jo Tuhan lai sa. Oh, dilai hadir di kursi. Oleh andar kanayo anta siriah, oleh jo siriah anta. Iyo nan di aku. Iyo rahasio kamu. Nan di kamu nyo pulo rahasionyo aku. Oleh katonyo Tuhan, iyo bana bagitu. Nan kapado si Arif, murah kaba ilmu nan lah tidak ragu. Oleh samiang abu. Nilai lah si murah kaba. Iyo, sado mamandang. Iyo. Iyo. Lai mamandangnyo kapeh. Iyo, di ateh awan. Lai kapeh tarabang. Iyo, di awan-awan. Lai lahirnyo kapeh. Oleh tabang seorang. Oleh batinnyo angin. Lai mambaonyo tabang angin barasal dari mulo datang. Nan di sano lah nyo surang. Bali-balikan. Bakiki mujazi, onde bamujazi, bamatan makna. Balahia babatin, balahia babatin lah ujuang batangka. Lah di sano wujud, lah di sano wujud, kudus dan kadim. Wujud kenyataan, wujud kenyataan, lai namonyo Tuhan. Wujud kenyataan, wujud kenyataan, lai namonyo Allah. Eno kenyataan, eno kenyataan, lah tibo dek insan. Lai manjadi rusia, manjadi rusia, lah tibo dek insan. Oh, nur kenyataan, oh, nur kenyataan, lai namonyo Tuhan. Lai manjadinyo nyawa. Lai tibo lah dek insan. Nur kenyataan, apo nan dek Tuhan. Tumbuah nan kasa, lai tibo di insan. Urang murah kaba, lah baitu bilangan, tetap berhubung lai kapado Tuhan. Supayo tak ado rasio marasiokan. Oh, dipandang rumah. Tukang bajasa. Murah kaba, pandangnyo enak. Janjang lah nyato iyo, janjang takana. Apabilo tibo di wakatu nasa, di tubuah tatingga, di nyawa lah batulang. Lah jalan, lah nyato. Lah janjang takana. Nan tibo kasiah, lah panah digalak. Kasiah jo sayang di sano lah badomba. Ibu batamu, iyo bapak jo anak di dalam sarugo, lah di kampuang yang enak. Soal pangajian, sakian lah di Iyo kami nan lai baduo. Alah sabagai nan pambukaan, denai kalio paratamo. Oleh sabagai nan lah si pokok, nan lah si pangka di malam nangko. Atau pangambangan denyo lapiak, iyo nan kana jadi juo. Ondeh lai yo bilangan lai kaduo, ondeh lai ado sini rekan kito. Ondeh lai yo topanan nan Singgalang jadi tamu agung samalam nangko. Yaitu nan lah si rekan kami lai samo yo tukang nan lah curito. Nan kapado si pinonton. Kini diumum lah dekan juo. Nan ko ado nan agak jauah. Oh, dari lokasi lah denyo nangko. Ado nan sadang basege-sege, kini nan di rumah tanggo. Iyo nan sadang basege-sege, nan bangikek iyo lah di muko kaco. Talabiah kaum perempuan, kalau basege memang gak lamo. Bia dek rede lah dek ka kanan, rede ka kiri, rede ka muko. Oh, mungkin nyo sadang mamakai lipstik, mungkin nyo mamakai sedo. Bia nan sadang mamakai jilbab, walau mamakai tu kacomato. Atau nan sadang babadak-badak, mamakai pipa yo nomor 5. Atau nan sadang mamakai sanggua, nan sagadang yo roda oto. Atau mamakai nan nyo parfum yo Casablanca jo Marlboro. Bia nan sadang lah bakerudung, walau mamakai tu kacomato. Atau nan sadang maota-ota. Mangecek-ngecek jo calon mintuo. Baiak sadang nan di lapau. Duduak nan iyo lah di burando. Iyo, wai, walau nan sadang yo minum lah nan nyo kopi, minum teh talua kan jadi juo. Bia nan sadang maminum kopi, walau maminum teh sarnyo. Walau nan sadang mambali rokok, walau mambali si gulo-gulo. Bia nan sadang mamakan sate, walau mamakan tu denyo bakso. Nan sasudah nan nyo itu. Basugiro andalah dek ka siko. Dek ka musajik si bunian, sabana rancak dipandang mato. Ondeh lah yo sabana denyo rancak nan dipandang nan lah jo mato. Nan pulo lagi yo basilawan. Ondeh lah yo pado yo malam nangko. Antaro nan si Arjuna Minang jo Topan Singgalang yo dek balago. Kalau tukang silawat di malam kini, iko nan algojo, algojo sajo. Oh, memang tukang silawat dulang juara dunia kaduonyo. Ibarat nan iyo lah main bola, lai Brazil malawan Spanyolnyo. Atau nan iyo nan Kolosia malawan iyo Perancisnyo. Atau nan iyo lai Real Madrid malawan iyo Barcelonanyo. Kalau tibo di petinju, Holyfield malawan Mike Tysonnyo. Kalau Holyfield taingek-ingek, Mike Tyson manggigik pangka talingo. Kalau Mike Tyson taingek-ingek, namo bana yo jatuah KO. Ibarat nan iyo lah di sinetron di kalangan iyo nan tuo-tuo. Kalau nan iyo nan di sinetron, iko nan wali yo Wali Songo. Oleh yo tak ubahlah denyo bana yo jangka tingkir jo jangka taruih yo dek balago. Kadang-kadang jaka dek umbara, jaka galeh dek Raden Kian Santang manyalek pulo. Oleh lah yo kalau lah dek cakaknyo 3 hari 3 malam di udaro. Kalau nan tibo di pilen kartun, Ipin dan Upin nan botak-botak nan kapalonyo. Oh, tibo nan iyo lah dek pelawak. makan iko Aji Sule jo Parto. Kalau nan iyo nan Bapak Camat Haji Muhyiddin nan saleronyo. Model yo Haji Lade Sampilikan, itu yo bana nan sinetronnyo. Kalau nan iyo nan mudo-mudo, anak jalanan yo dek nan ade kana jadi juo. Model yo kalau lah pamainnyo nan si Boy lah dek namonyo. Antah ka baa-baa. Model yo antah ka apo-apo. Mungkin baunjun, baunjun. Lah dek baguyua, lah dek balago. Antah ka tegang, bategang. Lah dek bacakak, lah dek jo jando. Mungkin ka tundo, lah batundo. Lah dek badaro, banyo baro. Antah ka dakak, badakak. Lah dek bakambiang, lah dek balago. Mungkin baunjun, baunjun. Lah urang makan gajebo. Ado nan samo lah kito caliak, lah dek samalam, lah dek nyo nangko, lah dek pinonton, lah dek mandanga, lah dek nak sanang, lah dek hatinyo. Dia gadang lah dek jo ketek, sarato tuo lah jo mudo. Nan silawak zaman kini yo. Kalau nan dikiro. Bamacam-macam lah dek irama, bamacam-macam lah dek lagunyo. Oh, lah ado irama India, irama Arab, bahkan ado pulo. Ado irama Padang Pasir, irama Opop ado pulo. Ado pulo irama Minang, irama dangdut, bahkan ado pulo. Leleh untuak lah hiburan. Oh, leleh samalam nangko. Mano hadirin lah sidang basamo. Ajo Padang Pasir lah kami arak pulo. Padang Pasir lah diarak kato-kato. Kini dibari lah kandak salero. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda inginkan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda inginkan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarlah dirimu, wahai insan. Hidup ini hanya bagai titian. Sadarkah dirimu, wahai insan. Hidup ini hanya sebagai titian. Antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita huni. Oh, sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Oh, sadarkah anda inginkan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Itu irama Padang Pasir. Oh, dari kami nan baduo. Karano Padang Pasir bamacam-macam lah bahasonyo. Iyo, bamacamnyo bana iyo, akan lah dek bunyinyo. Ado babahaso Arab, ado babahaso Cino. Oh, lai ado bahaso India, irama Mandarin kan ado pulo. Lai danga-danga bana maklum mikro, manangek-nangek lah dek bunyinyo. Oh, lai kadang lah dek babunyi, lai kuncik sadang marando. Kadang-kadang nan babunyi lai badorong ditundo poso. Lai kadang lah dek babunyi, belek di landonyo oto. Padang Pasir India. Iyo, kato-kato. Allahu, Allahu, lah dek Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu, lah dek Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. मेरे दिल तू मेरे दिल का है। Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, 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 hai. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Padang pasir lah ini adalah itu nan lah lagu. Oleh karano aratinyo nan dek kami indak tantu. Nan karano nan nyo kamera India nan palsu. Oleh karano nan nyo kami India maniru-niru. Nan supayo nan mangarati nan lai ayah nan jo ibu. Oleh lai akan lah kami bari India Minangnyo lagu. Nan lai maso nan India jo Minang sambia mancurutu. Iyo akan lah dinyo bari nan di muko lai nan jamu. Marak pala macampua garam, manih lah manih masam. Buruang balam bakapintang di dalam lah kolam. Marak pala macampua garam, manih lah manih masam. Buruang balam bakapintang di dalam lah kolam. Ayam talua. Ayam maram. Masuak sumua. Alah tarandam. Angka palo. Alah mandamam. Lampu mati. Alah kalam-kalam. Marak pala macampua garam, manih lah manih masam. Buruang balam bakapintang di dalam lah kolam. Baso India jo Minang samacam ragam. Baso India jo Minang samacam ragam. Ha, samacam ragam ko baa ko? Baa lah mode, Pak. Ko mik surang nangek-nangek ka? Iyo. Ngecek sakitar tu. Baa ko lah, Pai? Manangek-nangek mik ah. Bahaso India jo Minang ko mirip ko lah, Pai. Baa ko mirip? Engko jam, Pak Camat. Iyo. Kuncinyo duo. Apo duo tu? Pakai lam ciek, pakai me ciek. Pakai lam jo pakai me? Iyo. Kalau ndak pakai lam, apo contoh? Contohnyo, kalau marapalan baso di Sibunian, tibo di India, apo? Kalau di Bunian, mangga-mangga nan ketek-ketek. Mangga nan ketek-ketek. Kalau tibo di India? Marapalan maredit nekahe campur garam manih, manih masam. Manih-manih masam. Itu kalau yang lam. Ndak tahu ciek juo? Ndak tahu ciek lah juo. Allahu alam. Allahu alam. Kalau lampu mati? Kalam-kalam. Kalam-kalam. Kalau anak gadih jo anak bujang sadang kasmaran, ha, tibo di India. Bahaso Indianyo, meredit nekahe nehi-nehi suko maisi-isi nan kalam-kalam. Ndak tahu ciek juo. Allahu alam. Ah, tu lah pakai lam. Pakai lam. Kalau yang pakai me? Ah, tu jaleh ka Pak Camat tu. Apo tu? Kalau batobok, batu nan ketek-ketek, bahaso Indianyo karekehe. Karekehe. Kalau untuak senek? Senek. Iyo. Kalau nan dari jaguang? Iyo. Paragedehe. Paragedehe. Kalau yang tabuek dari karambia, bulek-bulek? Onde-onde. Onde-onde. Kalau untuak mancari siaran? Antenehe. Antenehe. Kalau induak bacakak? Bakarumeh-karumeh picik-picik ai. Marapalan macampua garam, manih lah manih masam. Buruang balam bakapintang di dalam lah kolam. Eh, kocek, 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 cocok kutai. Kocek, kocek, dunia wale. Mere, mere dil ge ham. Mere dil tume ham. Itu lagu untuak main-mainan. Iyo, oleh Arjuna Mina. Alai pado ini malam. Alai pado lai sekarang. Alai manu hadirin sidang basamo. Alai gadang jo ketek, tuo jo mudo. Alai nan jo padang pasir, nan babahaso Jawanyo. Dangakan bana iko bunyinyo. Kan kami bari di muko basamo. Maklum urang Sibunian perantau banyak pulo. Oleh bamacam-macam tampek lah tingganyo. Ado nan Padang Tanjuang Karang, Medan Lampung ado pulo. Ado di Tanjuang Priok, Tanjuang Kanca mungkin ado. Kalau di daerah Jawa ado nan di Cilegon, Cikini, Cipayung, Ciberem ado pulo. Ado nan di Ciamis, di Cipait, Cipedas, Ciasem mungkin ado. Tantu saleronyo, eneng kini jo eneng kono. Irama Mas Narni, baduet jo Mas Narno. Oh, saiki yo Mas, dewek-dewekan. Oh, saiki yo Mas, cewek-cewekan. Ojo lali lah pie-pie, ojo lali lah pie-pie, lah ora tolong, opo-opo. Ora tolong, opo-opo. Saking jawi yo Mas, nandi-nandian. Saking jawi Kang Mas kok bilang malampang-lampang mawon. Ojo lali, ojo pio lanang yo wong wedok asik-asikan. Ojo lali Kang Mas, awas talantak tiang listrik tu beko. Aduh, Nyai, mingkar mingkuring ukuro kang top running tanah Jawa. Tung, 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 tung. Yo kiani roh kang prajurit andel ira Sang Prabu. Aduh, ikni ceritane. Gotok Koco Sontoloyo. Jangan bikin sedih, ya. Oh, saiki yo Mas, dewek-dewekan. Oh, saiki yo Mas, cewek-cewekan. Ojo lali lah pie-pie, ojo lali lah pie-pie, ora tolong, ora opo-opo. Ora tolong, ora opo-opo. Itu padang pasir Jawa. Dari si Arjuna. Mano hadirin lai sidang basamo. Kadang jo ketek lai jo mudo. Mari dikandakan karekan kito. Karekan jo kami samo tukang curito. Sambia bakandak bairama juo. Irama dangdut lai kami ko lagunyo. Lai sungguah lah si dangdut tapi bernaparakan agamo. Alah si Rhoma dan irama dan nan punyo lah karajo. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya mudah sekali obatnya. Usahakan selalu gembira. Walau sesen pun urang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Tetapi jangan seperti orang gila. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala. Walau sudah tua, coba beristri tiga. Juga bagi orang yang tak bergigi lagi. Pasang gigi palsu walaupun gigi jawi. Coba lakukan Arjuna punya bicara. Pasti Anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda. Dari usia Anda semula. Siapa Anda yang mau awet muda? Sesungguhnya mudah sekali obatnya. Itu iyo hiburannyo. Dari kami nan baru. Mano hadirin sidang basamo, gadang jo ketek, lai tuo jo mudo. Lai gadang jo ketek, sarato tuo mudo. Mari dikandakan karekan kito, sambia bakanda bairama juo. Bila pantun surang lai kami ko lagunyo. Anaklah ayam turun 10. langik. Nyampang bajai nyawa jo tubuah, tangan balipek di ateh badan, tangan balipek di ateh badan. Lai anak lah ayam turun sambilan. Kok mati satu, tingga salapan. Kok mati satu, tingga salapan. Tangan balipek di ateh badan, urang cabiakkan si kain kapan, urang cabiakkan si kain kapan. Lai anak lah ayam turun salapan. Kok mati satu, tinggalah tujuah. Kok mati satu, tinggalah tujuah. Kok nan lalakek si kain kapan, badan rang anta ka dalam kubua, badan rang anta ka dalam kubua. Anak lah ayam turunnyo tujuah. Kok mati satu, tinggalah anam. Kok mati satu, tinggalah anam. Badan maireng di dalam kubua, kok tak beramal bakalam-kalam, kok tak beramal bakalam-kalam. Lai anak lah ayam turunnyo anam. Kok mati satu, tinggalah limo. Kok mati satu, tinggalah limo. Di dalam kubur bakalam-kalam, Mungkar dan Nakir datang batanyo, Mungkar dan Nakir datang batanyo. Lai anak lah ayam turunnyo limo. Kok mati satu, tinggalah empat. Kok mati satu, tinggalah empat. Mungkar dan Nakir datang batanyo, samaso di dunia lai ko bertobat, samaso di dunia lai ko baibadah. Lai anak lah ayam turunnyo ampek. Kok mati satu, tinggalah tigo. Kok mati satu, tinggalah tigo. Sapanjang tanyo kok tak terjawab, tahankan malah azab narako, tahankan malah azab narako. Anak lah ayam turunnyo tigo. Kok mati satu, tinggalah duo. Kok mati satu, tinggalah duo. Indak tatahan azab narako, minta babaliak ka dunia nangko, minta babaliak ka dunia nangko. Anak lah ayam turunnyo duo. Kok mati satu, tinggalah satu. Kok mati satu, tinggalah satu. Nyampang babaliak ka dunia nangko, bakaki ampek badan babulu, bakaki ampek badan babulu. Anak lah ayam turunnyo satu. Kok mati satu, habih sadonyo. Kok mati satu, habih sadonyo. Bakaki ampek badan babulu, jalan marangkak ka dalam rimbo, jalan marangkak ka dalam rimbo. Nan pitata, nan pititial, kan ado nan mangato. Kacimpuang pamenan mandi, lah kucikak pamenan kato. Nan Singgalang jo Marapi dalam daerah Padang Panjang. Amal ibadah dibawo mati, bini nan tingga dilamar urang.